Ba mai, nâlangbe teseutewbe. Namai, anui heki nsam rabe sampui zene, kechei luilung tewbe nai, kehungbe lung gene ka'ngguabe kacheube lam ge, Matthew peruak 26 gu pedum 26 gene 28 ge rangaibe gene anui pie nsam ra lei. Chige, Jisu ne nâlangbe teseu nguatewbe luage, tingku tiapang lu ze, aize, a pum zi nding hangge pa ’ndatewbe de lei. Zai, piak teipat lu ze, aize a zai hang pa ’ndatewbe de lei. For this is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. Aize samria karchibe teleu gai de ra hangge, haimena ’nnum lume leine hangge kelunbe hang ziegene ruipat kaibe, a pum peipat kaibe chang gu de lei, seu ze. Pe pum tewpang gai ze pe zai luai rabe gu ’ndatew ze, aigene Jisu ne pa kenieme dui du ngau lu ze, rangaibe sam anui ngau de lei. Nâlangbe teseu, aize teseu sang teseu tew ka'nsambe mak lei. Kane aize menuk singbe ne ka'nggiabe kehungbe, zai kechei luitewbe, zai mipum peipat kaibe sacrifice tew gaibe gu pa ’nda yibe ze, aipau teseu tewbe gene, kenieme dui dage Jisu ne tewlia gai lei. Jisu ne pa kahereube wang rabe ramme chikam lamui lei. Kane chi ze bam leu stu chipau du ning kahereube sau nen ze, pa kenieme dui hangge ndaikau tew ra mei ze, pe runne pa hang ning mak ze, kenieme dui hangge ning ze, pa tenang ze la leu lei. Ketew, tantuang ngi wang rabe Passover gu teseu lei ze pa teleu lu da, pehî riam pat kai da, chak pat kai lu da, zai ketei ze ka'nggiabe ne penui zu nguansam gai lei. Aine rangaibe zane, kechei luilungpung ze ka'ngguabe ane, kahereube, daulakbe, changlakbe, mi dage pat bam leu se du, chipau du ning a rai mak ze, miramme hangge, pa kehungme hangge tâtew gai rai lei kacheube ze, aigene anui du ketei gai lei. Zai Jisu Khrista ne pa pe pum ze peipat tebi si ze peipat kam gai lei. Aize, pa ne tingku tiapang gaibe luage rangbe, zai chize pe pum, tingku tiapangbe gum ze pe pum ze tewpang pereu pei gai de lei seube ze, pa ’ndatew gai de lei. Zai, hepiak liapat kaibe luage, aize a zai seu luapat kai de lei seube ze pa ’ndatew gai de lei. Ziemmena pum gene hezai luru pat kai de rabe gu, riâ ze kahereube ze, Jisu ne pa ’ndatew ze chige lang gai lei, rang gai lei. Chize pa pe pum peipat tebi si gai dibe gene, aipau gu ka'nggiabe ze pa tew ngam lei. Aize de lei, samria karchibe, samria karchibe ziemmename hangge Hera ne pungwang gaibe. Hingde ramme tuâ lu ze, kehungbe ne lei dai lu ze, samria karchibe ziemmename anui hangge pungwang gai rabe pe pî bang dimchube ze, aipau nâlangbe teseu tewbe gene dimchu di de lei. Hingde lu tuâ nen ze ka'nggiabe kehungbe ne rui gai lu ze anui du keringbe betun makbe pei ra hangge, ’ngkam ze aipau teseu tewbe luagene dimchu ai di de lei. Teseu ze simple, teseu tew ’nsam de lei, mekangme du ngua lu tew ’nsam de lei, mi kehungme du ngua lu tew ’nsam de lei. Kane Jisu Khrista ne mâ tâ poine, teseu tew gaibe simple act gene pa tâ kedibe anui hangge tew gaibe chang di de lei kacheube ze anui ngau lei. Pechu chua gai rabe peu Judas tu lei ze pa chî de lei. Pechu chua gu leibe du chî de lei, kane ’ntau ’nsam ze, tew ’nsam ze, pa peting pehî pechu ngua ’nsam gai lei. Aize de lei, michu ngau ai lakme hemimeume du changbe, ngua zun naibe, ’mpau zun naibe, tinggeu zun naibe ze, Jisu ne anui hangge tewlia gai de lei chi teseu tewbe luage. Chirumak ze aipau teseu tew ’nsambe aize, tew ai sak kai lu ’nggeu ai lu ta dibe runne mak ze, herui sie ge anui hangge kakelibe pungwang rabe, tew kakelibe, zai mâ poine gene mâ kedibe ning nau lak tibe tew ra hangge tew ’nsang ze tew chang ai bei de lei. Chigum ze nang lei ze i lei ze, mâ poine lei ze ning ai bambe gene, Hera ngua tâtew teribe ze tâ kedibe anui Hera ngeudibe hangge tew lu bui lei kacheube du aigene anui ngau de lei. Chigum ze, namai ane, anui Hera guâ ka'ngguabe ge, anui selflessly, mi hangchibe ga ze, tekum mak zing ze anui nggua ai ke lei. Pehî, pethâu singbe hî wang ra hang kuâ bam ta lau. Nang hereu bam leu du, nra bam leu du, bammi ma bam leu du, nang tew wangchang la bam leu du, tew lu buibe nchui, tew dau buibe nchui ze pi lu ze, namai nang miram hangge hingnam nzi aibe ringting chang lu lau. Ntui nrui ze pethâu singbe hî ane wang gu mei wang mak ku mei chi mak lei. Kane tew lu buibe nang dage tew dau buibe riampatbe hî ze tew lu lau seube du i kacheu ai ni lei. Zai, namai anui practice sacrificial love. Mipum changbe peipat kai ngamduibe, ka'nggiabe. Rahangmena heleume karne ai keringting le pei ngam bui le chai ai lei seube. Chize peling mi peling mak mi chi mak ke lei kane. Mi ringting peipat kai ngam buibe. Chipau zene kau du rang lau bei ze, Hera hangge nang ne chai aibe du gie sua ra ma, i ne chai aibe du gie sua ra ma. Hera ne pe sui i me keu sua du mak lei kane, Hera hangge pehî peipat kaibe. Anai ranchi, anai tew ngamduibe peipat kaibe. Lunnai lak ze bambe du lunnai duibe. Gingchibe. Aipau ramme ze anai gu ringting gu pehî ibe peipat kaibe. Zai anai ringting peipat kaibe aize. Mâ ngau dai ra hangge hegui lu ze, tew aibe mak ze. Kane hegui sua mak ze, kanzabe ga ze, kehungbe ka'nggiabe ne phui lu tâtew aibe. Chipau ze, ringting peipat kaibe gu tâtew, kehungbe tâtew, tew lau kaseube chipau du rang kau lei. Chirumak ze, Hera dage anui lungchi chiak ze anui wang ai ke lei. Anui dage helunglimpungbe, keditewbe, zai hemui mbai ze bambe hemui ramme ze anui lutuak kam de ke lei, sau du ke lei. Chirumak ze anui fellowship nguakattewbe, fellowship kaseube fellow brethren, ka'nggiame Hera du nnum lume dui kang, sheep kaseube herung, kat ge bam kaheruabe, ze fellowship gu kau lei. Chibe ziegene fellowship, kaheruabe, kelum kaheruabe, Hera zu tuâ kaheruabe, tâtew kaheruabe, aize anui sau mak ze bam bam kau lei. Jisu lei ze ngua neibe ziegene, pa kenieme dui kang du ngua de lei. Chirumak ze pedum 18 kai pie zene, pa fellowship bam ra hangge prioritize tew lei. Ngua kat tew ze tâtew nsam ra hangge pa pelung kai lei, kedadabe sau ze chize, pa pelung kai ze tâtew bam lei, Jisu ne ngua tâtewbe lungki ge. Chirumak ze, nai nsang ne heling aize anui ning tau ze bam ke lei. Heling rasam ning tau lu ze, Jisu dage mi ringting pei gu de sie dai, dai ze, anui pechu ketuabe ne phui ze, Jisu ne anui hangge ndaikau tew ai di mei kaseube ze, ning tau ze anui pechu tuâ ze ringting lung ke lei kaseube du i kiam gai lei. Chirumak ze, mipui hangkat ne, pe hang i kesang mak ze pe pum rabi ze bam ta di leu du, zuachu lu ze pe name ram hangge ketew kesak teleu gu, pe kilung kekam gu, pe name bam mi ra hang teleu gu lei. Chize pe pui dage pa tew mak dau lak leibe ziegene tew ku mak leine, pe lung ge ka'nggiabe phui dibe ziegene, peranchi bam leine lupat ze pe name ram hangge pa ka'nggua de lei, tew ai de lei. Aipau suane di kantewbe, aipau suane hungbe ka'nggiabe chuk kantewbe ze, Jisu ne pa kenieme dui kang du nggua ze tewlia gai de lei. Pa chai rabe heling pe peireige tuai lu ze rechik bambe luage, pa kenieme dui kang pi keikeu ze pa hui gai de lei. Pa nggua zun ai de lei, teleu zun ai de lei, aize de lei ka'nggiabe ze. Chine pelingsing gene heraram ge kedibe chang rabe, heraram ge herangeudibe ngau ze lung rabe ringting kaseube zane, kechei luilung tew lu ze ka'nggiabe gene, meeting, mihî, migu kebambe peipat lu ze hera gu ngguabe ringting gene, anui heraram ge kedibe tew ra, heraram ge pampau chang ra hangge anui lungchang lu dui lei. Chine namai nâlangbe teseutewbe luage Jisu Khrista ne pa kenieme dui kang du ngua lu ze, nguatew sang sam ze, ketei gai dibe, tewlia gai dibe, anui heli rabe, kibe ramme ze, namai anui tew aibe luage, anui herangeudibe anui tew lu bui lei kaseube ze anui ngau de lei. Chibe ziegene anui lei ze, heli ze tew ze, herangeudibe lung ra hangge nram bam ke lei kaseube ze i rang ai lei. Seuai lume nteube na reige peize Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe chang di lau. Nchuanai dezaine rimai, heling gu rezie, heling ngam kaseube lam ge anui heki nsam dai ra de lei.